ngana yobogima n'ekibesa kinga kichegekaro nabo batani ase omochi obosongo oibo igokwanira ogosemeri kwa yabu n'omogusi igo harachi okoribia asa matukare bosio abarai abo igo baikarente ase igare kyong'amo n'omusiki amosiondere uruvini bware hamo na Lilian Ongaki. Came home for the gala and homecoming dinner to share a plate with our fathers and brothers and sisters so that we can be able to talk matters finance, talk initiatives like how we can incorporate the private sector and the diaspora as well. And that will be a good thing for the common Mwanainji because they will be able to benefit from what we are able to provide from the diaspora. But all that when we are doing that, we may need a lead. We need people on the ground. We need people who are willing. We need people who can show us the need, and then we can be able to fill the void. They used to say that you need to have somebody to hold your hand. It's no longer the same. Things have changed. So for the youth tomorrow, yes, have education. When you have education, learn to network. Use the tools available. We have the technology that has really improved the livelihood of our people. So we are like a supportive family and we grow together. We are a referral only. Nobody can just be able to enter without any vetting process. And the reason we do that is that we want to make sure we bring the right members, the people with the quality, and those who have objective for development purpose. Chematenye koruase binyoro koruase wodi ya bobaraje bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii igo chareira makongo hayo chigendete gwetira kubwatikana no muchando wechinda sekiriningo nonyana bana koruase chinkecho bagosinywa kugenda sechisukuru aso kwengerwa no muchando ibechinda igona bana incha bubare no mogoko magayo konyoro bokonye kurase kyombeke mogio kingo nyambane Tigers Foundation asibakirete mbiya mono he kyombekyo aso kubanyura na kubakonya asibono basabiro morobero yikogendera helio henyareke go sira chiambate chinde mucho corona chinde jirieto yol kubarwana mwarora uchandikira matuka mange sana pono konya kulianda nuruji no mwana oyo na isaka no mumino ebuna byelingane tina barumba bwati kindi pono bachandi onyindiri yari kunyarikana nyasanje anyori muna muntu okomokonya muna bona kanyumba kakale komogotera iga na bintu bindi bingi nandagiro ruki bagotire na barubuna nki pono nabo bachandigite iga nandigo nkubakira ngambiye mono ababa fwasi ba nyambane bachire gakikorora omwana itu nachandigite no mwana oyo akanyumba kalenge nsaiga amenyete kamara ono karanga no achia amenyete na bajo tokongete ko marusi nande na bachigasete tokongete ko marusi nande na bachigasete akanyumba akutare ko ruime ibirera no lirelio kabano koranga libirera liri na iri ale ko gache bintebyo na ibana byale ko gakabano bya musumbu amona yarinde enyombe nigo yabwate chinda chinyinge mono tukachigosibia abande mbarwete kurunya gitari ya nyanka ni tukachigotaka gosibia chinde chigasinya kare cyasinya nkarangaria abantu baminta iga tukabwatera n'abana baito banka tukagura ibisimiti tukabika nyombe yensa bono unsa chinde chigakea mwale go chariri mwale go kumi ama chinde chimakoka ya gali alire mbali gotaja noni nkamba ali kubatare go chiande eka ko chinde chaba ingeri bono bara konya konyirwa yake asenke yiga chinde chiake na ende bono iga nabato bwato bakongo boke kiagera ndagera tine miseti nyombe yoro kibunere iga nane ntwata katonyore chibesa nke tumurire nyombe yere mata nonka gete chinde chinsi ni kiro chikoru chabaria inde kero cha ya omoreiru ntura basikonyoro omorembe nabatware ko ni mwesi miwambi yabano nyasago seseni nona na abande ntwanya gokorora nabatugane tinganyo ni ntyo kobwa ochichinde tokorore inde tumanyanga nayo
Ganga yuko chikuranire kirogo kyobora iwense asobochwe bobashye twaje ko rupole so mwana uri wakwa uri sira mapinduzi nyamaje mari naende twabangirwa abantu batanga ngambari ko kigwanjara ne sorongo rwo gusi muntonde bwenshi ore na matiyanyi osese matiyanyi yagweta murembogo mwanja manganai aba kusitwa nyako bekabire enchi agaro na akina je bunamanyete anyona bari ko ligicukura togo cha mutamayuari inde primary class kare abantu bakarigiri cukura bagocha hamo fanya na abuya no mumanyo tieno no ise bose mwebire bose babera hamo buna bona ga igo nyonde karo kuri yo bose neta yagocha atere na inchai kero monta ko ade yata inuma kamokona chake tokie eki wone se chimgo chichi arule chimbe chigoche sorongo rito rwa gusi abantu batete gotorere gisei otokumitinga ngai chikuru mwesi bi mumanyete matiyangi no morisi we karisi ose mumanyete matiyangi nabangiro montese kona abantu mbere bagire sorongo rito rwa gusi abandi mbo maidino ne kanisa ninki maidino mo chara bajumba abandi gunga bagusaba chiombe bose ni kisana mundo itakumetia na ene kara manyinga oraki aroite lakini ndaito ko basabanga inu n'abantu baminto bagusi inu n'abantu baminto pi mwanjira na muntu aje gotoretera gisegi asorongo rito rwa gusi naende chikuronye nyasa otosese niringa nkuri gitoro chikore chibo president otogosoka mututo gose mutaito tolikiba murante yubuya mutaito korandira koriye mwete mwere ne ringo twaro moyo na manyanga bakusimbare dai dino mosena taguye account mole na injabu mbere ngaba nda binga gendera gutarana matiyangi moli gekero cyo president mwanta biringi mutwe mutu kabisa na bari bakora bagiseye mu abagikeire basi tubutambe togota banga uroche buna twagete chikuranya siongo indu tworokia abantu ro kalaunga kichikura chiwa nyansiongo twaretera tuchindagera tokaraga lakini yakura tokayoga buna tomanya ulo ikalauna wabagete kabiri abaragere tigwe kerege ndo kegacha lakini chikura chigakubune take na inwa bangina mo babanta abangai moko igwese ndagirere monyo nande serikali yabe tengi yenyu weto bana bachenjire project yagire kira bagocha goko egwe gasi kwaegwe matures kwaegwe burange kwaegwe bikoroto kwaegwe mochere nebesa mwange ndaire nande ndo kiba nemete yasima abagaka nyuwete ni mwe biriti baite kumake mutare bon ebinde bigo cha inukoraki monyoka kaje lakini yakura mama etenga tuamuire sengenje serikali kati ya wananchi kurwase kaunti ya Nyamira hanena se ward ya Bugichora imeye West ebunge ya West Mugirango nigo basangete chinkwana no yokulige kirogo kibogabana se kaunti yo munjine James Kimone igoro yobura inabwege kirenga kyaye huchi asabantu banyamira onyana boni go munjine Kimone atumegete chinga kecho na kubolie kyombekeli kyabachone chimbebe IBC korose merobeli bwo gotare binyorome heliyo koli kyaba kichukura asigi kare kigani go munjine Kimone haboletia baraibonsi bali baligetigo chakurwanire birogo ko baba terero na kubeko mulembe chingaki bakoliye chikura Lero nde no mugoko monene aiga lero nanyora abantu baminto abangina bagaka basaya basubati korwa ase wodi ya Bugichora irime ya West Mugirango tuate guchadiriana igore ama gendro Nyamira na kulingoli na kama gendro itagendete semnyoro bitu bya Nyamira ase chinkwana twakwana abantu baminto batagete tuchikurie kero kugabana Nyamira na bado ngokorandi gasi ya serikali ya igoro igo lero mbata kumbuli ngaki lige wikango enda tuli sabali ndoigwana ne sabali tonyenda egere tunyale guchangira amagendro Nyamira na konenda mabati ku Nyamira indu kindi ya kabere abantu baminto no baruchiga mbabwa tobo kongwao mbakonera mangana yobolimi ese minyoro byabo obolimi bwechae obolimi bwechingende obolimi bwebintu birwako usimeke meli birwa vegetali igo ento waganite mono banyore barabara chingia na ekine kigerege nteke tanganise manifesto yane kolenda barabara chingia tugoshirikiana ne viongozi baraboro kare chikurachira ku mwaka wa 2027 ento kende twakwanera no bomo wa
abantu ba Minto babugichora n'abantu ba West Mugirango n'abanyamira igo kogenda bosyo ndugwanana bali tukuligikura no botoereru toiguri bagatukwane kiro montao ni agenda yaye esera yaye esereri yaye abantu bagure uyo baroche kiongozi baganeti abakorere gasi ndokona magana ya usalama ibinyoro bito moroche abantu ngwita bara abande abantu ngokora bara abande abantu bande siasa ngo imuke bari bibaga bakurwani abande nduatebe serikali iteto konye nyare kubeka usalama ese ibinyoro bito egera abantu banyoeri bagari gukora amagendro kintu kende twakwanera twakonegora mangana yechu konyora chikadi yo guchwaka chikura igona ari gusaba ekyombe kiriye ABC banyare gusunguka ase binyoro biri bosaye ba balente njere yoko amasisha abantu baito banyare komanya inkaiba uchikubwata chikadi chikura kinakini twigwana bange boy tuligiye njere tora kolegasi na barabu tole turwe transport turuna kende wekinyamira ali bari bataragwate bibande banyale kubwate bibande nande banyale kubwata chikadi chikura egera bachuwe chorera bare yabaye ngakelie goika Munyakira ko bikyama gya ODM Gladys Wanga nigane kiribone kyama kya ODM nigo kirachikogendera kubwatirana ni kyama kya UDA bosibo bachole bonene bo mwaka w'ekirubera 2025 okwana hegati abarayibe kyamikyo niho bayiraire bunambale no kwegena buno murayibe nsomuske William Ruto na chikoiro buraya sentunda yakabere asobachole bo bole bosio. If you count all our votes and you put together with UDA votes, tutakuwa pale na kura ambayo inaelekea milioni 17. Sehemu yoyote ambaye walikuwa wanasimama na baba katika serikali ya broad-based, sisi pia tutahakikisha chama chetu cha ODM imesimama na hawa. Kura ya urais ya Jamhuri ya Kenya sio kura ya constituency moja au ward moja. Ukiwa na candidate wa chama, uende ukampeni kwa huyo mwanachama ambaye sio mwanachama, unakuwa disciplined na party. How do we capture power? Tuchukue governor, tuchukue senate, tuchukue women rep, tuchukue bunge, tuchukue MCA, tuchukue kila kitu, tuchukue president. Tunasema watu wa 2 term. Ukiona ile basi ya Gachagua anasema imejaa. Imejaa lakini hakuna Masai yako ndani. Imejaa lakini hakuna Mpwani yako ndani. Na sisi tunakuja kwa broad-based kama partners. Na sisi tukiwa partners, we are putting on the table our candidate. Ule tunajua has been tested. In the other governments amekuwa number 1 kama waziri. We are serious and we are going to deliver a president after negotiation. Ule tutasema ni huyo na all of us kama chama. We will rally behind that presidential candidate. Hii pia tumeingilia mlango wa nyuma. Hii ya 2027 watani bekyombe kyalinda mwananchi niko batere unamba chikulikie hekyombe kyobu na ekyama asabachole bonene bo mwaka w'ekirubera 2025 watani abuni ko batere unamba chigochora homuraniro yomo ulia chikururuke bandera yekemekyo asokwene kibunana chikumurusyo murayibe nsomuske William Ruto abisi asabachole bo asebasabira babwatani ba ODM urwase ekyama ko babwatesi hekyombe kyo. Na hii linda mwananchi itakuwa chama. Tunaelewana? Hii linda mwananchi itakuwa nini? Itakuwa nini? Na hapa ndio roho ya Raila Amolo Odinga iko. Wakati hii hatutaki kwenda kotini. Tunataka tuwe kama watu wa Kolao. Tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko, na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, abduction, mauaji ya vijana. Nataka kutangaza leo hii ODM imekufa, imenunuliwa na Ruto. Kama Olkalawi nituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni
kwa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HE. Unajua HE? Wale viongozi wa opposition tutakaa pamoja, tutaketi pamoja, tutakuwa na president kiongozi moja. 65 ya ardhi ya Taita Taveta ni national park. Mnapata faida kutoka kwa national park hapa. Hapa Taita Taveta kuna mabwenyenye wanakuja kutoka Nairobi. Wanakuja na title deeds, wanachukua mashamba yetu na sisi hatujatoa ruhusa. Na gwikiraga bomanchumu rigereria nongwe kiro mweli wa mangana maya yekionga chinsa isano na bire chebo no basokulende chikoraga chinsa 10 ningirane nkumanya senchira yo wengelitera ne saira sinyakunde oyo koretera bimanyiriro ni gale Wilson Makori maiga yichi kamera igalenge DJ Atsani oyo ne kichibichana muri yego chira senchira yo wekirano igalenge Eugene Matugunago sebiro twale oburigereria burubya. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkone bale ebintu buna bono mbabwate esukari ku Rwasiche Company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini ku Rwasiche Company ao amajyani ku Rwasiche Company lya Keteba echumbi